มาแล้ว เป็นไงบ้าง Hello Hello วันนี้ทำอะไรดีอ่ะ listening ไหม listening ก่อนป่ะ หรือว่าจะเขียนไม่ได้เขียน essay ใช่ไหมเขียน essay ไม่ได้อยู่แล้ววันต่อวันนะครับงั้นเราไปทำ listening ก่อนแล้วกันนะครับโอเคแป๊บหนึ่งนะ you need to do listening เลยได้บอกว่าทำ listening หมดแล้วนะครับเอาอันไหนดีอ่ะอันนี้ป่ะ You will hear a woman talking to a man who works in a tourist information office. First, you have some time to look at questions 1 to 6. Pause the recording for 30 seconds. Now we shall begin. You should answer the questions as you listen, because you will not hear the recording a second time. Listen carefully and answer questions 1 to 6. Good morning. Can I help you? I hope so. I have a friend in Spain, and her 2 daughters are coming to the city to study for a month. Uh-huh. So I thought the Tourist Information Center was the best place to ask about hostels. Can you recommend any? Of course. I usually suggest one of the Hosteling International places. HI West End is a big hostel in a residential area. Uh-huh. But it's only 10 minutes from downtown if you take a bus. It's really popular. Okay, sounds good. I need to know how much it costs. The girls want a double room to themselves. They don't want to share with other people. That makes it more expensive. The price is under $30 for a bed in a dormitory, but they'll be paying $50 a night. But if they become members of Hosteling International, the price comes down to $41 a night. Membership costs $35. Right. And membership offers them benefits too on all kinds of activities. Oh, what kind of things? Skydiving and whitewater rafting, things like that. I don't think they're interested in that kind of thing. If they become members, will they get cheaper entrance tickets to museums? Oh, yes. And also discounts on bicycle and car hire. Okay, it's probably worth it. Is the hostel very noisy? They're coming here to do some studying. I think it is quite noisy as it's a really big hostel. And if they want to use the internet, this hostel still makes a charge, unfortunately. Oh. It's $1 for 15 minutes and $3 for an hour. It might not be ideal for them. What else can you recommend? Is there anything in a quiet area? There's Elliscote Hostel. How do you spell that? ELLISCOAT. I've never heard that name before. And where is that? It's on the beach looking over the bay. Here, look on the map. Oh. It's quiet, but not far from Dragon Island. There's plenty going on there in the evening. Oh, that's a nice area. And if they want to go to Dragon Island, it only takes a couple of minutes to walk down to the ferry. So how much is a room there? It's in such a nice spot that the rooms are a bit more expensive. They're $62. Does that include any meals? Unfortunately not.
Oh. It is possible to buy meals in the hostel at a reasonable price, but because it isn't very busy in the winter, they only cook in summer. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 7 to 10. Pause the recording for 30 seconds. Now listen and answer questions 7 to 10. Oh, I think I know the place you mean. It's an old building, isn't it? Yes, it's well known as it's one of the oldest in the city. There's been a hotel there since 1887 when it was first built. It was turned into a hostel in 1985, and they've invested a lot of money restoring it inside. They'd like that. But I'm just looking on the map at where their college is. It's right in the center. It is a bit far for them from there. The hostel actually has scooters for hire at a very good price, so they could do that. It would be quicker than cycling or walking to the center. It is a bit expensive, but it sounds like the best one so far, unless there's something a bit cheaper. Okay, what about the backpackers hostel? That's not so expensive. It's in a side street in the entertainment district. They wouldn't need to go far to find everything they want. They could walk everywhere, and it's very reasonable. Only $45 and another $5 if they want to have breakfast. But what about other meals? There's no cafe, but on each floor in this hostel, there's a kitchen for residents to cook in. Oh. I'm not sure how well equipped they are, but it should be fine for basic meals. Well, that's really very helpful. I'll pass all this information on now. Do ask your friends to ring me if they need to know anything else. I will. Thank you. That is the end of part 1. You now have half a minute to check your answers. Now turns to part 2. Part 2. You will hear an audio guide to a public library. First, you have some time to look at questions 11 to 15. Pause the recording for 30 seconds. Now listen carefully and answer questions 11 to 15. Welcome to the Selmore Public Library, which has just been reopened after major refurbishment. This tour will introduce you to the building and its services. At any time, you can stop the tour. We enter by the cafe, and our tour begins at the issue desk. If you stand between the information desk and the issue desk and look at the opposite wall, you will see shelves of books in the left-hand corner. This is where you will find a large number of novels and short stories. They are arranged alphabetically. If you are looking for something in particular and it's not on the shelf, you can reserve it. The next area, directly opposite the issue desk, is a section where people can study. The library provides computers for users free of charge on the next floor, beside the reference books. But this area is for people to use their own laptops. You should ask for the internet passcode at the information desk. In the right-hand corner of this floor, there is a cafe. A selection of daily newspapers is always available there, but you can also take magazines into the cafe to read while you have a drink. You will find these on the racks to the left of the cafe, and there is a large selection. They are for reference only and cannot be borrowed, but you are welcome to photocopy any articles of interest. We ask you to return them when you have finished. You are not allowed to take fiction or any other books from the shelves into the cafe. Next to the cafe is the exit door leading to the stairs and escalator to the other floors. The largest collection of books in the library is fiction, and the next largest is non-fiction, which is in the corner of this floor opposite the cafe. These can all be borrowed, as opposed to the reference books on the next floor, most of which cannot be taken out of the library, but they can be photocopied. There are several photocopiers available for this purpose downstairs in the basement.
To one side of the issue desk is a door leading onto a gallery. This was added to the library as a public space where talks are given once a week on a Saturday by visiting authors of both fiction and non-fiction. It also houses the biography section. There are notices advertising the talks in the study area. Any books that you want to borrow should be taken to the issue desk. Before we leave this floor, I will give you some information about using the library. There are also helpful notices by the information desk. Before you hear the rest of the talk, you have some time to look at questions 16 to 20. Pause the recording for 30 seconds. Now listen and answer questions 16 to 20. To join the library and take books out, you need a membership card. Take your passport or identity card, as well as proof of your home address, to the information desk and you will be issued with a card. After a period of 2 years, all readers are required to go to the desk with a document that has their name and current address on it, so the library can keep up-to-date records of where people are living. There's no need to show a passport again, and there is no charge for this, but any lost cards are charged at £5. If you can't find the book you want on the shelves, you can reserve it. If it's in another library in the city, we can usually get it for you within a week. If someone else has borrowed it, it can take a few weeks. Either way, we notify you by phone or email when the item is available to be picked up. We will hold it for you for 5 days. Books can be borrowed for 14 days and can be renewed for a further 2 weeks. Children's books also have a 2-week borrowing period. The same system exists for CD-ROMs and CDs, but DVDs, both children's and adults, can only be borrowed for up to 7 days. It isn't possible to renew them. Some reference books can be borrowed, but normally only for 1 day, so 24 hours. The library opening hours have been changed slightly. Instead of opening late on Wednesday evenings till 8 p.m, we will be closing at 6, as on other weekdays. But we will close at 7 instead of 5:30 on Saturdays, and, a new development, we are going to open on Sunday mornings from next month 9 to 1. We are closed on public holidays, and notices are posted in the library about these. Before you go upstairs, please note that if you're going to the exhibition area on the 3rd floor, large bags are not allowed. There are lockers beside the reference area on the 2nd floor where you can deposit them. If you need change, you can get that from the information desk on the 1st floor. Now press pause and proceed to the 2nd floor. When you reach the top of the stairs, press play. That is the end of part 2. You now have half a minute to check your answers. Now turns to part 3. Part 3. You will hear a university tutor talking to 2 students about a presentation they have made in a recent botany seminar. First, you have some time to look at questions 21 to 25. Pause the recording for 30 seconds. Now listen carefully and answer questions 21 to 25. Well, Anita and Lee, that was an interesting presentation you made about John Chapman. Thanks. There are a few points I'd like to run through before you write it up. One thing, which you didn't explain, was why you decided to do a presentation on this man who spread apple varieties across the US. Well, ages ago, we were chatting about stuff we'd read as children, and I told Lee the Johnny Appleseed story. I had these American storybooks when I was small.
Then when we were looking into the area of domesticated species of plants for our presentation, we realised that the introduction of the apple with the settlers in the US would be a good case study. And I remembered Chapman, so we looked up the real guy behind the legend. Right. I think that would have made a good intro. I thought it was too personal. Just a couple of minutes would have drawn your listeners in. Anyway, now a more serious point. You didn't mention the sources of some of your information. We used some books and journal articles and did an internet search and found some good sites. We've put them on the back of the handout we gave everyone at the end. Oh, let me see. Oh, here it is. Johnny Appleseed, Man and Myth, 1967. Well, the thing is, you really have to make this explicit when you talk. And anything you show, data you project from your laptop, etc., you must have the source on it. Right, okay. At least you have got it all documented. I was a bit concerned about that. Sorry. Anyway, now the content of your talk. What your listeners wanted to understand was whether there were apples in the US before the Europeans started to live there. Well, you told us the early settlers had brought young apple trees, but that few of them had thrived because the climate was harsh. But what about native species? I don't think you were very clear about species already there. According to what I've read, there were some crab apples, but that was all. Everything that people now think of as traditional American apples were species that the Europeans either introduced or bred by chance. Because they tended to sow seeds rather than use grafting. Yes, quite. But what to me was fascinating, and I saw most members of your audience start to take notes, was when you discussed how the apple genes spread via the Silk Route into Europe from the wild apple woods of Kazakhstan. Yes, well, I'd like to have said more about the development of grafting in ancient China as a way of producing predictable varieties. It was so early in history. But it's the natural development of the original wild apple into new species that people wanted more about, which says a lot for your presentation. You enthused your audience. So now we need to discuss the form your follow-up work will take. Are you going to produce a paper? Or are you thinking of putting it all up on the department website? I felt we could do both, and we could do a poster of some of the data, but Lee wasn't sure. No, I think it would be enough to use the website. We can offer a link to our email for queries. That would save time and trees. I think Lee's right. A poster would be nice, but it'd take too much time. Okay. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 26 to 30. Pause the recording for 30 seconds. Now listen and answer questions 26 to 30. Now, I just want to give you a few pointers about the techniques of your presentation. Mostly, it was good. But there are a few things you need to bear in mind next time you do one. You both managed the hardware, I mean the projector and things, very well indeed, which is always a great help. Good. Thanks. You'd obviously checked it out carefully. Yes. But unfortunately, we hadn't finished our maps when we did the practice on my computer at home. That's why there was some the wrong way up. We didn't realise the software on the laptop was a bit different from the one I have. But you sorted out the problem very quickly and didn't let it fluster you, so it wasn't a big problem. We could all read the map when we needed to. So it was okay, but we could have done better, we realise. There was a bit at the end where I felt something didn't go as you'd planned. Am I right? We had a few maps which we ended up leaving out because we needed to get on to our conclusions. Yes, it took longer to explain the technical aspects of grafting than we'd expected. So sticking to the time limit for each part of our presentation is something we didn't manage at all, which means we've definitely got to improve before we do another one. Yes. Apart from that, well, the handout was perfectly adequate for a seminar like this. It gave all the key information, and of course, now I realise the sources are listed at the back. But you need to do those references in the correct format, as footnotes in future. Okay. Yes, sorry, we will.
And finally, other students will be presenting projects later in the course. I shall be reminding them how well you both spoke and that no one had any problem hearing or understanding either of you. In that respect, your talk was a model that the others can follow. Oh, thank you. Yes, thanks very much. This feedback has been very helpful. Well done, both of you. See you in a fortnight. Bye. Yes. That is the end of part 3. You now have half a minute to check your answers. Now turns to part 4. Part 4. You will hear a lecturer describing some investigations into the sense of taste. First, you have some time to look at questions 31 to 40. Pause the recording for 1 minute. Now listen carefully and answer questions 31 to 40. This morning, I'm going to describe for you a few of the kinds of experiments that have been used to investigate the sense of taste, which is now recognized as being a far more complex and important area of neurological science than was previously believed by most people. The results of some of these experiments can be quite fun, and I shall suggest that you may want to choose 1 or 2 to try out in groups before having a go at designing a new experimental procedure of your own and trying to pinpoint the cause of your findings. The first one concerns a marketing exercise by a soft drinks company. The green color of some cans was altered by the addition of yellow, so they were a brighter green. Then, test subjects were asked what they thought about the flavor of the drink in the new style cans, and they stated that there was more lime in the drink if it was in the ones with the new color. Now, this was because the brain picks up cues from the way the product is presented, as well as the product itself, which trigger taste sensations. Before food was packaged, humans used color to gauge the ripeness of fruit, for example. Next, there's the old problem with chewing gum. Everyone knows that after a few minutes chewing, it loses its minty flavor. However, if you ask people to chew up to the point where it becomes tasteless, and then ask them to eat a little sugar and continue chewing, to most people's surprise, what happens is that the original mintiness actually returns, because it is the sweetness which is needed to make the mintiness perceptible. So, combinations of flavors can be significant, as the brain needs one of them in order to recognize the other. Another experiment demonstrates something we've all done. Drink half a fizzy drink straight from the fridge and then leave it at room temperature for a while. Take a sip, and you may well decide you don't like it. The warm drink is too sweet to be refreshing. So, put the rest back in the fridge until it's chilled again. Now try it. Much better. Of course, the sweetness doesn't change. It is our perception, because how sweet it tastes depends on the temperature. The extent to which the drink is sweetened is less evident if the drink has been cooled. Another interesting result has been derived from experiments with sound. One of these involved eating crisps. Subjects were put into soundproof rooms and given batches of crisps to eat. As they ate, the sound of crunching which they made as they ate the crisps was played back to them. This was adjusted so that they sometimes heard the crunching as louder, or at other times, more high-frequency sounds were audible in the sound feedback that accompanied their eating. Fascinatingly, if the sound level was louder or higher frequency, they reported that the crisps were actually fresher. Of course, the crisps were in fact the same every time. So it was clear that the level and quality of what they were hearing was influencing their taste perceptions. So,
We've looked briefly at colour, at complementary flavours, at temperature and sound. It seems that all the senses are working together here. But what about the sense of touch? A number of experiments have been done in this area. If you take, for instance, cheese sauce and prepare different versions, some thicker and some thinner, but without any alteration in the strength of flavour, what do you think the subjects perceive? Yep. If the sauce is thicker, they'll say the cheesy flavour is less strong. It was clear that the thing that was influencing the subject's judgment about the flavour of the sauces was the texture of each one. Now, this result is important for dietitians as well as marketing executives. Lastly, another variation on the two flavours theme. This concerns the capacity of the brain for bridging a sensory gap. The subjects in this experiment stuck out their tongues so that the testers could drip two liquids onto them simultaneously, one strawberry flavoured and one sugar flavoured. The testers then took away each flavour in turn. When the sweetness was taken away, the subjects reported they could hardly taste anything. But they continued to think they could taste strawberry even after it was taken away. So that taste gap was filled. Well, that's just a quick look at some of the examples in the current literature. The references will be in the handouts you'll get at the end of the session. Now, let's see about trying a few of them for ourselves. That is the end of part 4. You now have half a minute to check your answers. เดี๋ยวให้เวลาเช็คก่อนแป๊บหนึ่งนะครับพี่ไปเบรกเข้าห้องน้ำหน่อยฮัลโหลครับฮัลโหลครับอันนี้ได้ยินนะครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ มาแล้วยังอ๋อผมพูดไปเลยแป๊บหนึ่งนะพูดไปหลายรอบ sorry ฮัลโหลครับฮัลโหลครับได้ยินไหมครับได้ยินครับได้ยินละตอนนี้ เพราะว่า ผมแบบพูดไปหลายรอบครับแต่ว่าเห็นพูดไม่ตอบครับผมก็เลยงงว่าไม่เป็นอะไรครับ ไม่หมายถึงว่าไอออกไปเดี๋ยวนะสักครู่นะครับเดี๋ยวขอปิดก่อน I'm sorry นี่ไงโอเคมาแล้ว ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่าได้ยินไหมครับ ได้ยินครับผมโอเคได้ยินครับอ่ะทีนี้มาดูเรื่องนี้ก่อนดีกว่าครับขอ move ไปทำพาร์ทที่ควรทำแล้วกันนะฮะ let's say ว่าเป็นพาร์ทนี้โอเคไหมเดี๋ยวไอขอเดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมครับ5 นาทีอะ ได้ John Forey ผมขอเอาที่ประคบเย็นน้ำหนึ่งครับ โอเคครับมาแล้ว alright โอเคนะฮะใจเย็นๆนะผม เป็นไงบ้างช่วงนี้เรียนหนังสือ ในห้องอะเหรอครับ ในห้องยังเรียนอยู่ไหมอ่ะ คือ ดูได้อะไรไปบ้าง คือวันนี้ครับเขาไปอันนี้ได้ยินครับ ได้ยินละได้ยินแล้วยัง เมื่อกี้ได้ยินแล้วก็ตอนนี้ไม่ได้ยินละยังไงนะฮะ ฮัลโหลครับ มาแล้วโอเค
มื่อกี้เมื่อกี้อยู่ดีไมค์มันก็ปิดไปเองเลย อันนี้อยู่เสียบ โอ หู เค ฟังใช่ป่ะ ใช่ครับ อ๋อโอเค อันนี้อาจจะพูดไม่ถนัดนิดนึงครับ อันนี้ ผมมาเภสัชครับ ผมมาซื้ออันนี้เฉยๆครับ อ๋อจริงเหรอ นี่อยู่ข้างนอกเหรอ ใช่ครับเพราะว่าแม่ไม่อยู่บ้านครับ ผมก็เลยมาซื้อที่ประคบเย็นนะครับ ที่เภสัชครับ หมายถึงว่าอยู่สะดวกปะเนี่ย I'm not really sure เพราะฉะนั้นต้องเสียบหูฟังอยู่แล้ว ก็ต้องเสียบหูฟังอยู่แล้วถูกไหมครับโอเคทำยังไงดี แล้วพูดได้ปะหรือว่าไม่สะดวก ได้ครับ Okay, it's okay, right? So my first question to you is that อันนี้ spelling ผิดนิดหนึ่งนะเนี่ยSo as computer translate quickly and accurately, learning foreign languages is a waste of time. So to what extent do you agree or disagree with this statement? สงสารเรด้า เดี๋ยวผมขอคิดตัวหนึ่งครับ ไม่ได้อยู่บ้านเหรอครับตอนนี้ไม่ได้อยู่บ้านเหรอ เขากำลังเดินกลับเพราะผมไอ้นี่เป็นไอ้นี่ที่เขาต่อเลยครับแล้วแบบว่าไม่มีใครอยู่บ้านเลยครับผมก็เลยรีบออกมาเภสัชครับเดี๋ยวมันเป็นแบบเป็นหนัก อ๋อ ปวด อันนี้เกิดจาก เคยๆครับ หมายถึงว่าเล่นกีฬาแหละครับเล่นฟิตเนสนะฮะใช่ไหม เล่นแล้วแบบว่าไม่ยืดนะครับ แล้วแบบทำอย่างนี้มันเป็นปีครับมันก็เลยแบบว่า มันจะมีอาการทริกเกอร์พอยต์ครับผมก็เลยรีบแบบใช้จะซื้อประคบเย็นมาประคบกันไว้ก่อนเพราะถ้าเป็นทริกเกอร์พอยต์นั้นต้องไปกายภาพ อือฮึ I don't think that it's a waste of time to learn foreign languages because of computer translating quickly and accurately. It's undeniable that we have technologies that support us in education and speaking the languages that we cannot easily speak, right? So we are not a native speaker. But anyway, Google Translate doesn't help us all the time. Like for example, when you go to a foreign country, it's impossible to use Google Translate because that's I think you know what I mean. Like the situation when you need to negotiate. Like for example, when you need to negotiate about the business between, or like negotiate about the business internationally. When you need to go to other countries to use English, and when it is necessary to use English language, or even and when you participate in a congress in the international meeting of the world or something, I've never seen people using Google Translate in a meeting. You know what I mean? Like it's so weird, and that's not effective. And also, additionally, Google Translate is not 100% accurate because because some vocabularies when the Google Translate translates the vocabularies in your own language, it's not it is sometimes inappropriate to use that particular word or vocabulary in some context. So anyways, you need to learn more and more about foreign languages anyway. Yeah. Like for example, like if you want to translate the word good, the Google Translate might give you some synonyms that effective, good, or perfect or something. But these words, even though these words or the synonyms will have the similar meanings, but you cannot use these words in the same context. And this is this might be confusing for some people when they are addicted to use Google Translate all the time, and then they will use random words because they think that translated it's accurate, but that's not correct for. I see. All right, I see your point. So to me, and personally, I think that
a computer had lots more versatility or even a benefit to translate quickly or even accurately for some reason, just because when it comes to, when we go to the places that we are not familiar with, for example, like China or even Japan, that lots of people cannot even speak English or a middle language, right? So this is a possible way to translate this kind of language in order to make sure that we could, survive in that situation or any unexpected situation that we can use computer translate or even mobile phone translate here. But to me, however, I would say that learning foreign languages is a kind of very important aspect that we have to improve, just because it's not just only learning some foreign language for life, but I would say that it's all about like it's for a business, right? How can we communicate proficiently or even professionally here? So meaning that learning a foreign language might be a key reason to to practice. And I don't think that learning foreign languages is kind of easy just because it takes time. So meaning that it doesn't mean that if you are able to use such a computer equipment here to translate something properly, but I would say that in terms of like understanding or even communicate as a middle language, it is important to learn such a language here. For example, here, if you are fluent at English, I would say that it is easy for you to, communicate or even do some business, or even Chinese, Japanese, things like that, right? So a third language, a foreign language might be a key role to foster the way that we have to live in the business world today. That's it. Move. วันนี้พูดเยอะนิดนึงนะโอเคเปล่า All right. So next question. Scientists predict that our people will choose to talk the global language in the future. Do you think this is a positive or negative development here? Okay, good. อันนี้ผมว่าน่าจะ discuss ได้หลายอย่างครับหัวข้อนี้มันได้ทั้งมันเป็นทั้ง positive และ negative ครับ global language เดี๋ยวขอคิดสักครู่ครับได้ครับ Don't worry, be happy นะ in terms of using อันนี้ได้ยินใช่ไหมครับได้ยินครับ in terms of using global language, or what I mean is like you use the international language, you use a universal language like English language for every country. Like, yeah, I think it's quite necessary to use this one language because in this world there's not only one language, but there are so many languages, like over 100 languages. So that's going to be very confusing to mix these languages and to learn all languages. So that's quite important to use just one, this single language. And the reason is that when something that's like I mean, for example, when something that is a big problem that happens all around the world, and like we can see that COVID-19 situation or COVID-19 outbreak, this is the big issues that, and this is the disease that spreads over. I mean, it's spread throughout the world. The English language is a single language that all of the people, all of the global population can use to communicate to each other and just to collaborate with each other to solve this kind of problem and help each other to find a solution. But
I think this is negative as well, but I think it might affect some countries' cultures because if we switch to use just one language, like if all the top of Thai people are forced to use English language, so that means like Thai language is going to disappear gradually, and the Thai language is our traditional language that people from the past have used until today, and this is kind of culture that has passed on throughout every generation. Yeah. Mm-hmm. So that's it. Okay ครับ Okay, good. Right. So เสียง to เสียงมันชัดนะครับถ้าเสียงไม่ชัดเดี๋ยวผมเอาไม้ปิดปากเอาไม้ปิดกับปากเลยครับ จริงๆแล้วเนี่ยสมมุติว่าถ้าไม่เสียบไมค์อ่ะมันจะเป็นประมาณไหนครับ ถ้าไม่เสียบไม้ใช่ไหมครับ เพราะว่าอยู่เรียนกับ iPad ไอเข้าใจว่ามันต้องเสียบไมค์แต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าถ้าไม่เสียบไมค์มันจะเวิร์กหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจครับแต่ว่าผมจำได้ว่าตอนแต่ก่อนนะครับที่เรียนกันเป็นกลุ่มนะครับเป็น3-4 คนนะครับที่ตอนนั้นที่ครูบอกว่าเสียงมันไม่ค่อยชัดนะครับตอนนั้นผมไม่ได้ใส่ไมค์แล้วเสียงก็คือบอกว่าคือฟังไม่รู้เรื่องแล้วเสียง All right, I think so. So to me, I would say scientists predict that our people global language in the future. What does it mean, global language? So we need like middle language, right? For example, like English, or I would say that actually we're going to have like a middle language to communicate to all of around the world already, right? But here, I think it would be like a middle language, or even like in terms of technology that we can see like a global language here would be like the language that put into the way that everyone easy to understand. It's not that a language that could be force everyone to study or to learn it or to get it, understand it. Is that right? So to me, I would say that in terms of positive aspect here, I think that a global language here would be like let's say like just a tool for communication to other people, right? For example, like English as the middle language for the communication here. So we now accept or acknowledge that English language is one of the most important language for everyone to communicate during this time. But to me, for some kind of things that we have to predict a bit, just because like a language now, we can see like lots of populations. Let's say like it doesn't mean that just only for white guys or English language, right? Just because we can see like Chinese people or even Indian people, they're gonna have like their own language too. So to me, I think that global language here would be like maybe we have to differentiate between in each particular region. For example, like in the Middle East, they're gonna have like the language that they can use too, or even China, Japanese, India, or Southeast Asia here, right? So now we have to foster or even improve their own identity with their language to be better. And I would say that it's all about like, I would say that it is positive trend to do so. But anyway, I would say that it's kind of like a little bit disagreement for what we used to use any language that we be familiar with, for example, like English, just because let's say like we have to start learning again and again, so it is very difficult to do so, I guess. โอเคครับตอนนี้ใกล้เดินเข้าในหมู่บ้านแล้วครับตอนนี้พูดสะดวกแล้วครับ
สงสารเลยนะอยู่กำลังทำอะไรอยู่นะตอนนี้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรออนไลน์ ผมเดินเข้าหมู่บ้านครับตอนนี้อยู่หน้าหมู่บ้านแล้วครับตอนนี้ โอเค ไม่มีเสียงอะไรรบกวนครับตอนนี้พูดสะดวกเลย all right so moving to next question here right okay I'm going to let you yeah this one So some people think that a person can never understand the culture of a country unless they speak the language. Do you agree or disagree with this opinion here? อันนี้ผมงงนิดนึงว่าถ้าสมมติว่าคือถ้าไม่พูดภาษาของประเทศนั้นคือไม่เข้าใจเขาเจอเขาเลยเหรอครับ For example, like okay, let's sharing your experience, right? Just because you've been to overseas before, right? So what about like when you visit or you went to the New Zealand, right? Is there any culture differences between international student or even the native student there? Yeah, you can share just because it's a little bit confusing when it comes to speak with the different languages here. So we now have to acknowledge the differences between one culture to another culture too. That's it. First of all, before I explain about my experiences of visiting New Zealand or about their culture, I would say that, in my opinion, what I think towards this kind of perspective that people say that a person who never understand the culture of that particular country unless they speak their language. I don't think that this is work for them. What I mean is like, it doesn't mean that you need to speak that language. You need to learn about that language, and then you will understand more and more details about that culture. I don't think that this is the indicator that tells us that that person will understand the overall culture or understand the background of that particular country. The reason is that when you learn language, what you need to focus is that you need to focus on pronunciation or how to speak that language accurately, how to use vocabularies and also to memorize things and to practice. But in terms of learning cultures, I think the best way to learn about the country's cultures, or in a country like in America or in New Zealand, you need to, I think the best way to learn your own culture, I think that you need to visit that country by traveling there or going to study abroad. Because like for my example, when I went to New Zealand, before I went to New Zealand, I studied English before, right? But I did not understand their cultures in a way until I went there, and then I experienced lots and lots of things, several things that happened to me, like culture of Maori, or also the day of Easter, Easter Day, Easter Day, yep, yeah, or like Easter Day culture, and this day doesn't happen in Thailand, and most of Thai people don't know this day because we don't celebrate this day in Thailand. But in Western countries like in America or in New Zealand, they celebrate this culture, and they think that this day is very important for them. So what I experienced is that my host family took me to some places that they celebrated this day, and then what I saw is that it's a Maori culture, and I think it's a small tribute of Maori people, and then they celebrated their day by cooking, but that was quite different from what normal people cook in their kitchen. What they did is that those people cooked their food for us by digging the ground, like digging the dirt, and then they put food like anything like potatoes
meat or some like any delicious food, and they put them under the ground, and then they cover that those food by something like, I think that's would have been a steel, like a steel lid or a metal lid. I could not remember exactly. Yeah, and then they burned, like they light a fire under the ground, and then they burn those food to transfer heat to the food. To yeah. Mhm. So that's one of the culture that I thought that was so amazing, and I've never seen something like that before. Yeah, so that's quite different. So yeah, finally, what I want to say is that if you want to learn that culture, if you want to understand exactly about that culture, you need to visit it. You need to visit that country. You need to experience that culture by yourself. You know, like you need to experience firsthand. Yeah, instead of searching on internet or hearing from other people. All right. So, well, I think that it is important to talk about culture in each country just because it reflects the way that people, speak or even believe something. That is reflect the way that they can communicate in particular language here. I would say that for a group of community or even like a native community from some group of people, right? For example, in the let's say in the some country that is not that developed much, so we can say like lots of languages are spoken or widely spoken toward a community just because it reflects a culture here. To me, I think it is important that we have to understand the culture just because, like, for example, let's say a Chinese people, right? So once we learn Chinese language here, we have to know how to stretch the word, how to understand the communicate in a particular group in a business or in some kind of area that we have to understand a bit, just because it's kind of like reflection of people to use the language in particular. And I would say that being a good speaker in that language, so what we need to do is that we have to carefully understand or learn more about culture, just because it's all about like the way that people can interact to each other. Once you start studying fluent language here, it is possible that you can study from a simple thing, right? But when it comes to talk about advanced level of learner to use fluent language here, I would say that it is possible that you have to understand the culture, not only fluent culture, but you have to understand the way that they speak, the way that they interact to each other, just because you are going to be a part of them too. That's it. ถึงบ้านพอดีครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ แม่ไม่อยู่เหรอแม่ไปไหนอ่ะ แม่ไปต่างจังหวัดครับ อ๋อ ไปหลายเดือนแล้วก็จะกลับ ไปหลาย แล้ว จริงปะเนี่ยหมายถึงว่าอยู่ต่างจังหวัดหลายเดือนแล้ว ผมอยู่บ้านคนเดียวเด็ก ใช่ครับถ้ากลับมาก็คือกลับเอาเงินมาวางมาให้แล้วก็ไปต่อ จริงปะเนี่ย ใช่ หมายถึงว่าแสดงว่าเขาไม่ได้อยู่บ้านเหรอทุกวันนี้ ไม่ได้อยู่ว่าจะครึ่งปีครับ แล้วอยู่ก็อยู่คนเดียวไปก่อนอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ครับ อยู่ได้เหรออันนี้พี่ถามต่อเพราะว่าแบบอยู่ก็แบบว่าอยู่กับแม่ตลอดป่ะก่อนหน้านี้หรือว่าไม่ละ ก็อยู่คนเดียวครับก็ทำอาหารล้างจานเอง แสดงว่าทุกวันนี้คืออยู่บ้านคนเดียวแล้วอยู่คนเดียวมีคนอยู่ด้วยไหมหรือว่าแบบไม่ ไม่มีครับไม่มีครับ that's why อยู่ไม่กล้าออกไปไหนไอ้เข้าใจละเพราะว่าปกติถ้าอยู่กับอะไร ออกอยู่ครับก็ไปยิมก็ไปเองช่วงนี้ก็กลับไปฟิตเนสแล้วครับ หมายถึงว่าเข้าไปที่ฟิตเนสที่ Love Fitness นะ ใช่ครับ เข้าไปได้แล้วใช่ไหมตอนนี้คือ has settle แล้วใช่ป่ะ ก็เข้าไปได้นะครับแต่ว่ารีบเล่นแล้วรีบกลับ รีบเล่นรีบกลับอยู่ไปช่วงไหนอ่ะ มันแล้วแต่ช่วงเวลาครับ
ส่วนใหญ่ผมจะไปเที่ยงบ่ายๆผมก็ไปแล้วเพ ไป ราะว่า ยังไงเดินไปเหรอเพราะว่ามันอยู่ใกล้เองเนี่ย เดินไปนะครับ อ๋อ I see เพราะเดินได้อยู่แล้วเนอะมันก็ไม่ได้ไกลมากนี่ใช่ไหมThat's it. All right, good. Thank you so much for your sharing here. Okay, this one. Some people, and then some people here. Some people think that you will never become fluent in a language unless you have spent time living or working in that country. To an extent, do you agree or disagree? อันนี้น่าสนใจว่ะเรด้าน่าจะพูดได้ I think yeah, this is interesting, and most of people they claim that if you want to be fluent in speaking that language, you need to study in that country. You need to spend your time, devote your time, living in that country for years or for decades. Or if you need to have more experiences to leave that country, and that I think these people think that if you live in that country, you might have more time, and I think that's quite necessary to use that language at the time, and then you cannot use your own language. That forces you to be I think that that directly forces you to be good at speaking that language. But for me, I disagree with this statement because there are some examples of people who live in Thailand. They don't have enough budget to study abroad. They have never been in any countries or like in any foreign countries before, but they are fluent at speaking English. The main point is that if you want to be good at speaking English language or any languages that you attempt to learn, the key point or the main thing is it's your mindset, not it depends on your persistence as well, because for some people even though they have never been in any foreign countries before, but they're good at English because they're persistent. They have a consistency of learning it. They wake up in the morning and they try. So I would say they have a discipline in themselves. They're self-discipline and they create a good mindset of learning something. Like they have a mindset of winner. Yes, that's why I really disagree with this. And also, you need to take time. It's not like a one day you can be fluent for one day. It might take for 1 month or a year, but it's up to people, because every people have different talents. I see. Personally, I would say that at first, I do agree. No, sorry. At first, I disagree that when some people say that you will never be fluent in a language unless you spend living and working in a country. Just because I think that at first, I think that it's all about like hard working, or even like if you put effort or sacrifices into learning a language. So you might become a fluent user of English later, right? Anyway, I would say that it's kind of like no one can wait for being a fluent without any something. I mean, like it is possible for us to be or living in the overseas just because we can improve our English speaking to be better, just because we can learn, and it's all about like compulsory that you have to speak English when it comes to living a life in that country. For example, living in UK or USA, that everyone have to speak English. So this is the factor contributing one can achieve or success in that language, especially for speaking or communication here. To me, I would say that it is important to spend time or expose yourself to the English environment. Let's say like if you have to study alone and you set priority, you set schedule to study every day, but it's not that powerful, much more motivation than when you need to survive, or it is required you to speak English with those
native speakers, just because the pace of speaking is quite different when it comes to study in the different languages. Is that right? For example, English, I would say that in order to you can be able to be fluent user of English for speaking or communication once you understand the way that they speak, or even you can follow or reflect the way they speak. So meaning that those native speakers who speak naturally, they're going to have like a rapid pace more than what we used to study in a classroom. That is a different context, a different culture here. So to me, in order to make sure that you are fluent enough, it is required that you have to spend time in overseas first, just because it's all about like the way that we can, notify or even recognize someone who are great at English, especially speaking here. That's it. สรุปต้องไปครับต้องไปเมืองนอกเพราะว่า ก็ฟังได้ฟังพอดแคสต์ไปก็ได้แต่ว่าช้าหน่อยไม่มีใครรอนะฮะโลกมันไปเร็วกว่าที่เราคิดเยอะ ถูกไหมนะครับ เพิ่งนึกได้อย่างนึงครับแต่ว่าก็ไม่ทันนะเพราะวันนึกได้ตอนพูดจบนะครับ that's it นะ don't worry แชร์เข้ามาได้ครับผิดถูกไม่ว่ากันเน้นจริงๆแล้วมันเป็น writing อยู่มันไม่ใช่ speaking เนาะเพราะฉะนั้นเราต้อง explore เยอะๆหน่อย that's it All right, moving to next question here. Many people believe that learning a foreign language is a very difficult task. What are the most difficult things about learning a foreign language here? And then what is the best way to overcome them? Explain and include your personal experience and knowledge of these problems. Oh God. แต่ก็น่าสนใจนะ I think the great barriers of or the most difficult things that hinder your improvement of learning a foreign language is that it's a lack of motivation. I think this is the first thing that people always encounter, and this is the kind of problem that most people are facing. Like motivation, like when it doesn't happen. This is quite normal, and this normally this doesn't only happen to people who learn all languages. This can happen to every kinds of people. Like for when you study something, that there's always a difficulty, but the most important thing is that you need to find a solution to solve that problem, and you need to find a better way or any effective way to cope or to handle with this issue, and also to overcome your laziness, and also to eliminate all of your demotivation. So that's the most difficult things about learning a foreign language. And I think that the main cause of lack of motivation or lack of incentives to learn a foreign language is you might it might be boring for some time. Like for example, during COVID-19 outbreak, like learning languages is not only learning from internet or using Google Translate all the time and listening to podcasts, but I think there's more detail that we can explain about this. Like learning language is not about that only, but learning language is all about using it in your reality. Learning language is that it is going to help you to use it and to communicate with foreign people. So what I mean is that it might be pretty boring, and it might be very tedious for some people who will always learn at home, but they don't have any opportunities to use it, to use what they have learned, to use the knowledge that they have gained for several years since they were born until today, and they have no chances to use it with foreigners, and they might think that this is ridiculous, and this is
this is a waste of time to learn language, like, or we can say like this also happens to other subjects, like when we learn mathematics or science, it's pretty boring for most of people as well, because when they learn these subjects, it's not only boring or it's not only difficult, but they cannot clearly define these subjects as the most important knowledge to use um, in this world, and they cannot clearly understand why they need to learn these subjects. You know what I mean? But who learn languages and they have the opportunities to go to visit other countries, it's so they will that's more challenging. I would say that it's not boring anymore, and that's as I said, like it's more challenging because when you go to study abroad, that forces you to use all of the knowledge that you have in your brain, not only like memorizing it all the time, then having no chances to use it. So that's going to be boring. And I think the best way to overcome the lack of motivation is that you. So this is my standpoint, and this is my point of view that how to overcome these difficulties. I think you need to quit doing the same activities that you're doing right now. Like for example, if you find that if you find yourself learning languages or learning English by listening to podcasts or watching YouTube all the time at home, and if you find it like that's really tedious, I think you need to change the activities. Like you might you might go you might access in a social media or on Facebook, or you might find an application like Omegle. Yeah, Omegle. It's or Tinder. Yeah, it's the application that allows you to talk with people from countries. Yeah, so I think that's that's fun. Like when you talk to strangers, and that increases your confidence as well. Yeah, so I think the best way is like you need to change the way you learn, because if you keep doing the same things and you consistently, even though you consistently keep doing it, but if it's if it doesn't help you to be more motivated, or if it doesn't help you to be more active and enthusiastic to learn that, so to do that, you might unwittingly stop stop doing that one day. Yeah, I do agree with you. Many people believe that learning a language, foreign language, is very difficult. Yes, I do agree with these things. So to me, what are the most difficult thing about learning here? I think the most difficult thing is that we have to get to know how difficult it is first, just because we have to set an expectation for learning a language. For example, if you study English, so meaning that if you expect to get an advanced level of use of English, so meaning that you have to overcome lots of difficulties or start learning in the accurate way. For example, like learn how to spelling, how to accurately pronounce the word correctly, or even how to expose reading comprehension, word choices, or even like a vocabulary things, grammar, or how can we improve our language skill to be better here. So it's all about like set a solid expectation here. But now I would say that lots of things that I have seen from learning English language here, the most difficult thing is that the way that we have to give an instruction to the students properly. I can say like we have to define lots of things to study in a different way for different group and different expectation. For example, like learning in the classroom of international program, it is easy and get easy to be advanced learner of English here.
So it's not that difficult for them. But for those learners who never had a chance or exposure to English language speaking or even English language using in their daily life, it's quite difficult for them. So the core instruction here should be implemented properly so that they can, learn something properly. So the way that we have to handle it is that we have to provide the proper instruction to those students, just because if it is interactive or fun, so I would say I do believe that those students might motivated and they become consistently motivated to study more and more. So this is the reason that the core instruction might be a key role to make student interaction or feel passionate with that kind of language. Not just only English, maybe Chinese, Japanese, or what else can be. But I would say that it's hard to do that. So meaning that it takes time and lots of factors that you have to consider too. For example, like passionate in that language, or even how can you improve the way that you learn to be better, or even like external factor, for example, like financial things or other people, parents, teachers, school, things like that. So maybe it's lots of things that need to be considered here. That's it. motivation ก็ใช่นะครับแต่ว่า motivation มัน outdate ไปละเพราะมันไม่เล่นแล้วเดี๋ยวนี้มันง่ายเพราะเราอยู่ในยุคแบบดิจิตอลนะครับเพราะเดี๋ยวนี้เด็กเก่งขึ้นเนื่องจากว่าถ้าจะไม่ได้เรียนหนังสือก็เก่งภาษาอังกฤษได้นะครับgood อันนี้ model answer ไม่น่าใช่เป็น question อันนี้พี่ไอพิมพ์ผิดแน่เลยโอเคแป๊บหนึ่งนะครับเป็นคำถามนะอยู่ all right so for a long time มันถามว่าอะไร for a long time art has been considered as essential part of all cultures in the world. However, nowadays people value have changed and we tend to consider science, technology, and business more important than art. What do you think are the causes of this, and what can be done to draw people's attention to art? ถ้าเป็นอาร์ตนี่ผม no idea จริงเฮ้ยทำไมมันเป็นอาร์ตหลังอาร์ตหมดเลยเนี่ยอาร์ตอีกแล้วอ่ะยูเอาไหมอาร์ตหมดเลยอ่ะอาร์ตผมไม่กินอาร์ตครับผมก็ไม่รู้ว่ามันสำคัญยังไงนอกจากว่าลองไปดูก่อนสักครู่นี้ครับขอสกิปก่อนนะ one อันนี้ก็ยังอาร์ตอยู่นะถูกไหมเหมือนพี่เอามาจากไหนไม่รู้พี่จำไม่ได้เพราะฟอนต์มันเปลี่ยนไม่เหมือนเดิมยังผมก็เคยสงสัยว่าคนนี้เขาแบบเป็นเศรษฐีรวยๆครับทำไมเขาต้องแบบทุ่มตังค์ซื้อแบบ100 ล้านพันล้านก็คือแค่รูปเดียวรูปภาพรูปเดียวครับแล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นคุณค่าทางใจอันนี้คือต้องคนที่อินจะเข้าใจครับอันนี้เขาจะอธิบายได้ยาวมากแต่อาร์ตหมดเลยอยู่ดิ studying art in school performance in other subjects because it is easier for multi-skills students to learn new things. That is why art should be obligatory in school. Do you agree or disagree? ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมา discuss ก็ได้นะครับ Next, government investment in the art, such as music and theater, is a waste of money. Governments must invest this money to the public services instead. To what extent do you agree or disagree with this statement? That's it. อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้น่าจะเป็นโมเดล answer ที่พี่ล็อกไว้อยู่แล้วแหละอยู่วิเคราะห์ดีกว่าครับไม่ต้องพูดละแล้ววิเคราะห์ครับผมภาษาไทยดีกว่าวิเคราะห์นี่คล้ายๆกับ reading นะว่า reading หลายๆอย่าง reading ใช้ critical thinking เยอะมากเลยใช่ไหมรู้สึกไหมฮัลโหลครับ
ฮัลโหลได้ยินครับ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงช็อตอะไรครับ เสียงพี่หายเหรอ ใช่ครับเมื่อกี้เสียงหายไปครับ อ๋อโอเคจริงป่ะไอทับสายแน่เลยถ้าอย่างนั้น alright ให้ยูวิเคราะห์แล้วกันนะครับคือโจทย์มันคือข้อนี้ investment in the arts music and trade the waste of money public instead ลองไล่ดูครับผมตัวนี้ผ่านไหมลองวิเคราะห์หน่อย อันนี้ introduction เหรอครับ ใช่ครับ แล้วมันยาวเงี้ยครับ ผมว่าอันนี้มันน่าจะเป็น body paragraph มากกว่า เพราะว่าเขาก็ดูแบบก็ดู clarify แบบเคลียร์เยอะมากครับ อันนี้ไปใส่ paragraph ดีกว่าเพราะ เช่น ฉะ แบ นั้น บว่า thesis statement ก็ได้ไหม ก็ก็โออยู่นะครับ ผ่านเนาะให้แบนเท่าไหร่ดีครับลองประเมิน ถ้าเรื่องคำศัพท์ผมว่าไม่ต่ำกว่า 6.5 ครับ ไม่ก็น่าจะแตะ 7 ครับ แต่ถ้าแบบจะดูแล้วมัน7ได้อยู่ พี่ว่าไม่ได้อะ6.5 แล้ว7ต้องสั้นกว่านี้ว่ะต้องฮิตกว่านี้ ใช่ครับผมว่ามันต้องสั้น ต้องสั้นกว่านี้ถูกไหมแต่ว่า thesis statement เขาโอเคนะหมายถึงว่าให้ thesis statement แต่ว่าในเรื่องของ broaden กับ specific ยังต้อง rewrite ใหม่ให้ concise และก็ precise มากกว่านี้โอเคไปครับผมยังติดนิดนึงก็คือเขาบอกว่า first of all ใช่ไหมครับ ก็คือพวกเทคโนโลยีพวกนี้ครับ ที่เป็นพวกเทคโนโลยีเสริมใช่ไหมครับ ที่จะมาช่วยคนเหล่านี้ให้เขาเวิร์กทำงานแบบมีประสิทธิภาพ แต่ว่าผมมองว่ามันก็เป็นแฟกเตอร์ที่เขาเกิดตอนประโยชน์ได้แต่ว่าคิดว่า ถ้าสมมติว่าถ้าใส่ information เพิ่มเติม clarify เพิ่มเติมว่าแบบโดยยังไงครับว่าแบบว่าถ้าบอกว่าใช้เทคโนโลยีช่วย support ก็อาจจะใส่ว่า support ยังไงครับคือ how ครับประมาณนั้นนะครับก็คือว่า how to support เพราะว่าเขาบอกว่า support เฉยๆแต่ว่าเราเขาเหมือนว่าไม่ได้บอกเจาะจงว่ามันแบบว่า support โดยวิธีอะไรครับแบบว่า how เขาอย่างไรครับประมาณว่าจะต้องอธิบายเพิ่มเติมว่าโดยวิธีไหนโดยยังไงเดี๋ยวพี่ขอเช็คก่อนนะครับพี่เริ่มแบบ ผมให้แม่7 ตัดกันที่7นะครับ I would say เขาก็เขียนดีนะแต่ว่า there is there are มันเป็น weak sentence นะครับเราต้องใช้ subject plus verb ไปเลยจะ work กว่าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดู content อีกทีนี้ first of all นี่ล็อกไว้เลยครับ6.5 เต็มที่สูงสุดคือ 6.5แต่ว่าเขามี therefore ไงมันก็เลยทำให้unity ของตัว sentence เขาเนี่ยหมายถึงว่าตัว paragraph เขากลืนได้อยู่ใช่ปะใช่ครับเพราะว่ามองว่าถ้าเขาใส่ therefore เข้ามาถือว่าผมว่าโอเคเพราะว่าเหมือน
เหมือนอันนี้เหมือนเขาอ ส ธิบาย รุ ให้ ป ชัดเจนขึ้นนะครับว่าเป็น ใช่ เอฟเฟกต์ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อครับแบบจากที่มีสิ่งแรกแล้วก็มีสิ่งที่สองแล้วก็พอเอามาเหมือนแบบปฏิบัติจริงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป แต่เรนจ์ ประมาณ คำศัพท์ นั้น เขาไม่ว้าวเท่าไหร่ เรนจ์ คำศัพท์จะดูกลางๆ 6.5 upper intermediate tier 6เข้าใจไหมประมาณว่าแบบไม่ฮิตเท่าที่ควรถูกไหมเพราะว่าเด็กที่เขียนแบน7จะต้องได้ advanced มากกว่านี้หน่อยหนึ่งล็อกไว้ที่ 6.5 แล้วกันครับคิวนี้ move ครับต่อครับผม มองว่าคำศัพท์เขาก็ easy to understand แต่ว่าไม่คือมันจะมี easy to understand แต่ต้องว้าวด้วยงงปะ มันจะต้องมีหนึ่งก็คือยูต้องคุมคำว่า easy to understand แต่ว่าต้องแบบต้องเซนได้ว่าเขาผลิตคำศัพท์ด้วยเหมือนกันที่ไม่ได้ดู weird ดูแบบดูแปลกดูเข้าใจปะอ่า เออเขาบอกว่าครับอ่านแล้วมันงงๆนึงเขาบอกว่า deserve much money more than general public services for 2 point นะครับมีอยู่2ประการนะครับแต่ว่าคือมันแปลกๆครับ เพราะเขาบอกว่า some people ก็คือเคลมว่าอาร์ตหรือว่าเทเตอร์นี่ครับก็คือเหมาะสมที่จะได้เงินกับจากรัฐบาลนะครับมากกว่าpublic service ครับมากกว่าที่จะไปช่วยสาธารณประโยชน์อย่างอื่นครับอยู่2ประการแต่ว่า แต่แล้วทีนี้ต่อเหมือน แต่ที่เนี่ยพอประโยคต่อเขาไปเรื่องเขาไปเรื่องแบบเรื่องซิงเกอร์เลยครับแบบว่าประมาณนั้นนะครับ คือเหมือนเขาเปลี่ยนประเด็นนะครับเก็ตนี่กำลังจะสื่อมาเหมือนเขาเปลี่ยนประเด็นไปเลยครับผมก็เลยงงว่า คือไอ้ทูพอยต์ตัวนี้ครับ2ประการตัวนี้เหมือนมันมันยังต้องเขียนต่อครับว่ามันมีอะไรครับที่คนเขาเคลมกันนะครับว่ามันควรว่าอาร์ตเนี่ยควรเหมาะสมกับเงินตรงเนี้ยยังไงครับเพราะว่าเขาว่ามันเหมาะสมกับเงินอยู่2 พอยต์ครับแต่ว่าพี่ว่า paragraph ก่อนหน้านี้ดีกว่านะถูกไหมใช่ปะ ใช่ครับเพราะว่าอ่านแล้วมันก็ดู อันนี้มันดูแบบมันดูมีความไม่เข้ากันในส่วนของคำศัพท์ซะด้วยในเรื่องของformality นะครับแล้วก็มีการใช้คำศัพท์ที่ดูเพลนด้วยเหมือนกันถูกปะฮะเขาน่าจะเขียนต่อไปอีกนิดนึงเนาะจะได้เคลียร์คัทหน่อยดูไม่จบนะครับเพราะฉะนั้น paragraph ก่อนหน้านี้เขียนได้ดีกว่าไม่เป็นไรเป็นไปได้อยู่ paragraph สำคัญสุดในการดึงแบนไม่ค่อย impress ในเรื่องของคำศัพท์เท่าไหร่ตัวนี้ถูกไหมกลางๆหรือซ้ำถ้าต้องมาวางครับคำศัพท์คืออันนั้นคือช่องเราวาง กลางๆเลยครับ that's it โอเคไม่เป็นไรนะครับและคิวสุดท้าย whatever อันนี้ whatever นี่ตัวใหม่หรือเปล่าวะเดี๋ยวนะขอดูก่อนไม่อันนี้คือ conclusion เขายาวไว้ปะ
เอาผมลืมเปิดไมค์ครับพูดตั้งนานผมว่าตอนนี้น่าจะตก formality ครับตรงI think อะครับ เพราะว่าถ้าใส่เป็น my point of view หรือว่า in my perspective อันนั้นน่าจะดึงแบนเรื่อง formality ได้มากกว่าเพราะว่าผมว่า I think มันดูมันดู informal ครับมันดูเพลนๆนะครับเพราะว่ามันดูเหมือนแบบเป็นภาษาพูดมากกว่าครับน่าจะตกไป6นะครับถ้าเป็นใส่ I think นะครับผมคิดว่าไม่ควรไม่ควรใส่ I think ใช่เพราะว่ามันจะจริงๆแล้วในการเขียน conclusion เนี่ยต้องสรุปไอเดียทั้งหมดกับ restate ตัว thesis statement ใหม่เพราะฉะนั้นคำว่า I think เนี่ยมันจะถูก plot ให้อยู่ในthesis statement ซะส่วนใหญ่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในตัว conclusion ห้ามมีไอเดียเราเข้าไปเลยจะต้องทิ้งเป็น final thought อย่างเดียวthat's it แบนก็อยู่ที่ประมาณ6 ถึง 6.5 เนาะถ้าประมาณนี้เพราะว่ามันดูเวอร์อยู่นะครับดูไม่ concise precise เพราะคำว่า concise precise จะเป็นตัวตัดแบน7นะฮะก็ต้องฝึกกันเยอะพอสมควรโมเดล2ครับผมลองดูคนที่2ครับ intro ครับผม intro เขาว่ายังไงเป็นการเน้นวิเคราะห์คำessay นิดนึงผมไม่อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่าถ้า pay attention อันนี้มันมันมันได้เปล่าเพราะว่าไม่รู้ว่ามัน formal หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าแบบเป็น concentrate on ประมาณนี้น่าจะโอกว่านะอันนี้ถ้าผมมองนะครับส่วนถ้า thesis statement ก็ชัดครับเพราะว่าเหมือนว่าพอเขาบอกว่า to pay attention นะครับที่จะจ่าย invest budget หรือว่าจ่ายแบบ invest ใน public service ครับมากกว่า art แล้วก็มีแบบเคลียร์พวกเคลียร์ต่อครับว่าเพราะว่าอะไรมาเนี่ยเพราะว่า convenience แล้วก็ safeness ประมาณนี้ด้วยครับก็คือความสะดวกความปลอดภัยอะไรพวกนี้ต่างๆ range ของ structure เขาได้ไหม1 range ไม่ค่อยได้ whereas แปลกๆวะเนี่ยแต่ผมไม่เคยเจอ safeness ครับผมเคยเจอแต่ safety ครับใช่น่าจะผิด word choice ผิด safe เป็น adjective safety เป็น noun ใช่ครับพี่รู้สึกแปลกๆตรงเนี้ย whereas comma ปกติ whereas มันต้องอยู่กลางแล้วก็ whereas ตามด้วย sentence และ whereas ไม่ควรจะตามด้วย has been argued ถูกไหมฮะตัวนี้คือควรเปิดประโยคไปเลยใช่ปะแล้วผมมองว่า whereas เหมือนไม่ควรใส่คำมากตามด้วยครับใช่ใช่ whereas จะขั้นกลางกับ whereas เปิดประโยคด้วยซ้ำนะครับไปครับQ2 โหแน่นเชียวลองดูนะครับว่าเขาจะผ่านไหม for two critical point เติม s ป่ะครับ point นะครับพอยต้องเติม s ไหมอย่างเงี้ยหรอผมว่าต้องเติมนะเพราะมันเป็น two ได้ น่าจะผิดเรื่องแกรมมาตัวหนึ่งนะส่วนแล้วก็ตรง
เอ่ออะไรนะครับ this ตรง his needs อะ rapidly อะครับผมยังงงว่า his เขาหมายถึงอะไรอะครับ เขาหมายถึงว่าเขาเป็น pronoun reference ถึงถึงตัวไหนครับ เดี๋ยวนะพี่ขอดูก่อนบรรทัดเท่าไหร่นะ1 2 3 president 4 acquire his needs อะครับ his โอเค pronoun reference คือตัวไหน เราคิดว่าตัวไหนเราลองเช็คก่อนลองเช็คด้วยกันนะครับแป๊บหนึ่ง ต้องเป็น their needs ป่ะครับ their needs อะครับ อือฮึพี่ว่ามันไม่เดี๋ยวนะ convenience ใช่ไหมฮะ เอ้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็พยายามเขียนอยู่นะใช่ไหมหมายถึงว่าการผลิตคำศัพท์ดูโอเคอยู่นะ คำศัพท์โอครับ คำศัพท์พี่ว่าให้นะ7ยืนพื้นถูกปะไม่ได้แย่เท่าไหร่นะแต่ก็ดูซาวแบบ second language อยู่แต่พี่ว่าคอนเทนต์มันแน่นไปไหม ผมคิดว่างั้นครับเพราะว่าถ้าเรามองตั้งแต่ตรง the excellent example ครับตั้งแต่ตรงนั้นเลยครับแล้วก็อธิบายเขา clarify ตั้งแต่ because they have been tremendous number of tourists ครับแล้วเขาก็ยาวไปเรื่อยๆจนถึงแบบโหคือเขายาวแบบ ยาว อ่ะ มาก คือ ไป เขา ใช่ clarify ยาว อะ ไป ยาวมาก มัน แล้ว มัน แล้ว ควรจะ concise กว่านี้ มันจะดูแน่นๆไปอันนี้ wording เกินเบอร์มากเขียนไม่ทันอยู่แล้วภายใน30วิภายใน30นาทีเขียนฝึกอ่ะไม่มีปัญหาแต่เขียนจริงมันคนละเรื่องกันไงเราต้องลองทำเหมือนเขียนจริงนะครับถึงจะรู้ว่าเราเขียนได้หรือเปล่านะให้ไหม7ไม่นะคือคำศัพท์ impress คำศัพท์อยู่นิดนึงแต่ว่าต้องดูก่อนถ้าเวทแล้วเนี่ยเหมือนจะได้แต่ก็ต้องดู paragraph ถัดไปนะฮะแต่มันเยอะไปอ่ะมัน redundant ไม่เชิงว่า redundancy แต่ว่าไอคิดว่าถ้าทำให้มัน concise น่าจะ work กว่าถูกไหม move ครับผมไปเลยผมว่าอันนี้ถ้าที่ผมมองถ้าจะใส่คำว่า greatest อาจจะใส่ optimal level ผมว่าก็น่าจะได้ได้ก็คือเปลี่ยนไปนะครับ greatest level of safety เพราะ right ว่าผม แต่ว่าเขาใช้ word มัน choice ผิดไง safety ไม่ใช่ safeness มัน ถูกไหม ดูเป๊ะกว่า มีการใช้ the range structure ผ่านอยู่นะ extremely easy ต้องระวังเรื่อง extremely นิดหนึ่งนะครับ extremely ใน writing เนี่ยไม่ควรใช้เพราะมันเป็นmeaning แบบเกินเบอร์แต่ว่า extremely ใน speaking ใช้ได้ให้เรา remind ไว้อย่างนั้นนะครับได้ไหม
พี่ว่ามันไม่ค่อยมันก็ได้อยู่แหละ therefore ได้อยู่นะ เออผมว่าก็โอเคนะแต่ว่า ถ้ามอง เบิร์ดแบบว่าเบิร์ดเขาอะครับผมไม่รู้มันจะเกิดป่ะมันดูแบบแน่นมากๆครับ มันแน่นไปนะวอร์ดเขาแน่นเหมือนที่ผมเขียนมา400อ่ะจำได้ป่ะคิวแรกแหละ ตามทรงนั้นเลยใช่ ตอนนั้นผมยังไม่รู้เลยครับว่าเขาจำกัดบทเท่าไหร่ผมก็เลยเขียน ก็เขียนไปก่อนใช่ไหมก็คือเล่น free writing ก่อนได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยแต่ถ้าเขียนแบบ essay จริงจังเนี่ยมันก็อาจจะเขียนได้นะครับที่ essay แบบ explore idea ทั่วไปแต่ว่าด้วยความที่เป็นแบบ limit word นะครับเพราะฉะนั้น250ถือว่าเขียนน้อยมากนะครับถ้าสำหรับคนแต่ต้องเขียนให้ดีนั่นเอง that's it นะลอง move ไปที่ Q2 conclusion ของเขาครับผม อืม look towards นะครับแทนคำว่า forward นะครับเพราะว่า forward citizens นี้จนผมไม่เคยเจอว่าน่าจะเป็น towards มากกว่า ใช่อยากไปเล่นยิมบ้าง แต่ยังไม่กล้าไปอ่ะมันเซ็ตเทิลแล้วยังอ่ะตอนนี้ คนถามว่าคนเยอะไหมตอนแรกอลันแบบคนเยอะครับแต่ว่าผมไปดูว่าโอ้แทบไม่มีครับ อลันก็ไปเล่นแถวนั้นเหมือนกันเหรอ ใช่ครับแต่ถ้าคนเยอะจริงๆก็ประมาณ5 โมงนี่คือคนเริ่มเยอะแล้วแต่ว่าถ้าก่อนนั้นคือตั้งแต่เที่ยงขึ้นไปเที่ยงบ่ายโมงบ่าย2 3หมายถึงว่าทิเชอร์อลันก็ไปเล่นยิมตรงนั้นเหมือนกันเหรอครับ เขาเล่นครับแต่ผมยังไม่เคยเล่นกับเขาเลยครับ หมายถึงว่าเขาอยู่แถวไหนอยู่แถวนี้เหมือนกันเหรอ เขาอยู่ตรงบ้านสวนทนนะครับติดกับฟิตเนสเลยครับตรงข้ามกันเลยครับเขาข้ามถนนไปแล้ว โอเคเขาพักอยู่แถวนั้นใช่ไหมก็เป็นคอนโดเนาะถ้าเป็นบ้านส่วนตัวใช่ไหม ใช่ That's it นี่แบบว่า โอเค ไม่ได้เหมือนตอนที่ทำคีโตเลยเพราะว่าพอทำคีโตเสร็จก็กลับมาแบบกินแบบสร้างกล้ามอย่างเดียวก็คือกินแบบหนักๆเลยครับแบบกินเยอะมาก I see your point here แรงก็เลยแบบกลับมาแบบเยอะมหาศาลนะครับ ตามนั้น that's it นะครับพี่ไปเจออลันบ้างดีกว่าเพราะพี่จะให้อลันไปสอนภาษาอังกฤษดีไหม ลอง ไม่หมายถึงว่าไม่ใช่เพราะว่าคือพี่ไม่มีเวลาสอนอยู่เข้าใจฟิลป่ะถ้าพี่ต้องไปทำไอ้นั้นต่อเนี่ยเพราะว่าตอนนี้คือแบบว่าคือตอนนี้ไอต้อง travel แล้วเริ่ม travel แล้วหมายถึงว่าต้องวิ่งนะครับใช่แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเสาร์อาทิตย์มีคน stand by อยู่แถวนี้ได้ก็จะ work ต้องถามอลันไปthat's it แสดงว่าต้องไปฟิตเนสแล้วแหละอีกนิดนึงอยู่ยังไม่จบเลยนะครับเอาอีกไหมอย่างรวดเร็วครับลองเคาะแบนซิเล่นคนนี้ได้แบน8เหรอ work ไหม well wrong education system ด้วยนะsuch as นี่อย่างที่ครูบอกมันจะตกไป6ใช่ไหม
ไม่ไม่เชิงนะแต่ว่าเท่าที่ดูส่วนใหญ่ เด็กที่เขียนประมาณนี้จะออกมาเป็นไอคิดว่าน่าจะเขียนไม่ทันวันที่เขาสอบด้วยแหละมั้งช่วงที่เขียนกับเราก็อาจจะใช้เวลานานก็เขียนได้ดีขึ้นถูกไหมฮะไอ้ก็เขียนดีอยู่นะใช่ไหมใช่ไหม ภาพรวมโอเค ภาพรวมโอเคนะผ่านครับ7ไปครับ to get used นี่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นภาษาพูดหรือเปล่าก็จะใส่ accustomed คำว่า to be ใช่ค familiar รับ หรือว่า acquainted ประมาณนี้ผมว่าน่าจะโอเคป่ะ ใช่ลองดูนะครับ on recognizable accents and intonation ว่า range of structure อันนี้โอเคครับเพราะว่าเขามีการใช้ if clause เข้ามาด้วยครับถือว่าเขียนเก่งอยู่นะคนนี้ on the top of ยัง that เปิด transition เข้ามาด้วยครับ however ใช่ไหมประมาณนั้น แต่มันไม่เหมือนเลยว่าcoherent มันชัดขึ้นครับ I see your point here move ครับ despite aforementioned เนี่ย ก็ดึงแรงได้อยู่แต่ว่าต้องดูว่ามันเวียดหรือเปล่าแค่นั้นแหละใช่อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาใส่opinion ตัวเองได้หรือเปล่า I strongly believe ไม่ก็ถ้าตามหลัก academic ไม่ควรนะครับแต่ว่ามันก็ vary ไปนิดหนึ่งเพราะบางตัวถ้ามันเรา strongly agree จะเวอร์จริงๆก็อาจจะต้องเขียนนะครับเด่นนะ fitness มันปิดกี่โมงอะตอนนี้ 3 ทุ่มป่ะหรือว่า4คิดว่า3 ทุ่มครับ 3 ทุ่มเองเหรอหรือ3 ทุ่มไปไม่ทันนะเนี่ยเพราะว่าอันนี้ฮูจะออกกำลังกายกี่โมงครับเพราะว่าถ้าออกดึกถ้าสมมติว่าถ้าฝึกกับหนักจริงๆตอนดึกมันมีผลนอนไม่หลับแน่นอนไม่เราคงไม่ได้ฝึกหนักเท่าอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้ expect แบบนั้นแต่เพียงแต่ว่าจริงๆแล้วแค่ยกเนี่ยก็ขึ้นแล้วนะหมายถึงว่าหุ่นก็เปลี่ยนแล้วอะและเข้าใจไหมหมายถึงว่าไม่ได้ expect ว่าจะต้องเป็นแบบหุ่นดีขนาดนั้นแต่เพียงแต่ว่าจริงๆแล้วแค่ยกเนี่ยแล้วมันก็ล่ำขึ้นแล้วอะเก็ตป่ะมันก็ขึ้นถูกไหมถ้าอยู่เคยเล่นเนี่ยจะรู้สึกว่าแค่ยกไปผ่านๆเนี่ยมันก็ขึ้นแล้วอะขอให้อยู่ทำ consistent เฉยๆถูกไหมแต่ก็กลัวว่าแบบถ้าเกิดไม่ดึกนะว่ามันไม่มีเวลามากไปกว่านั้นแล้วอะก็ต้องไปช่วงที่คนไม่อยู่เช่นหลัง2 ทุ่มหลัง2 ทุ่มอันนี้ผมไม่ recommend ก็คนเยอะมากครับแต่ว่าถ้าประมาณ5-6 โมงอันนี้คนเยอะมากครับผมว่าคนเยอะสุดไม่ได้5-6 โมงไม่ไปอยู่แล้วเพราะติดสอน ไม่ถือว่า5-6 โมงเนี่ยจะเป็นเวลาที่ต้องทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยต้องไปหลังจากนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานเยอะแล้วไม่ได้ออกไปไหนเลยมันจะเครียดเหมือนพอเราอยู่แต่ว่าการออกกำลังกายมัน stress out อยู่นิดนึงป่ะหมายถึงว่า stress free ช่วยมากครับมันทำให้หลายคนมองว่ามันจะไม่เครียดครับแต่ว่าจริงๆแล้วมัน จะมี stress free ใช่มันจะมีกรณีเดียวครับที่ออกกำลังกายแล้วมันทำให้ตัวคอร์ติซอลครับมันหลั่งที่มันทำให้ร่างกายมันเครียดก็คือ อันนี้เครียดที่หมายถึงก็คือไม่ได้หมายถึงว่าสมองเครียดนะคือเครียดคือหมายถึงว่าร่างกายมันเครียดเองก็คือแล้วก็คือโอเวอร์เทรนนะครับหรือว่าฝึกนานเกินไป
ไม่จริงๆแล้ว let's say อย่างยูยูมี expectation ที่ค่อนข้างชัดเนี่ยยูจะต้องเล่นเป็น timing ของยูแต่ของไอจริงๆแล้ว45นาทีก็คือเหนื่อยแล้วนะเข้าใจป่ะหมายถึงว่าถ้าเล่นแบบเล่นจริงเล่นจริงๆนะไม่ใช่ว่านั่งเล่นโทรศัพท์นะหมายถึงว่าแบบยกเวทเทรนนิ่งจริงๆเนี่ย45นาทีก็คือฮิตแล้วรู้สึกว่านะ ใช่ครับเพราะว่าประมาณแต่ว่าคือถ้ามุมมองแม้แต่นักเพาะกายหรืออะไรพวกเนี้ยคือ1 ชั่วโมงคือแบบคือ ก็หนัก สุดๆ แล้ แล้ว ว ปะ คือ ใช่ ไม่ควรเกินกว่านั้นครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันยกเวทมันไม่ใช่แล้วยกเวทก็ต้องไปวิ่งด้วยเนี่ยเพื่อดึง respiratory system ถูกไหมมันต้องบริหารปอดใช่ ถ้าที่ผมมองก็คือถ้ามุมวิทยาศาสตร์ครับคือถ้าสมมุติเราเล่นเวทเสร็จแล้วเราไปวิ่งจ็อกกิ้งครับมันจะเป็นพวกคาร์ดิโอโซน 3 โซน 4ขึ้นไปครับอันนี้มีอันนี้คือคือหัวใจrespiratory system อาจจะขึ้นครับแต่ว่าที่หลักๆที่จะเกิดขึ้นเลยก็คือแบบว่าอันนี้ผมเคยทำครับตอนนั้นยังไม่มีความรู้ครับแล้วก็เล่นเวทนะครับไปวิ่งต่อเพื่อหวังจะลดไขมันแต่ว่ามัน ไม่ work เหรอ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือสูญเสียกล้ามเนื้อไปเรื่อยๆครับก็คือ แล้วเราต้องวิ่งก่อนเหรอครับหรือว่าต้อง ไม่ switch ใช่ครับไม่แนะนำให้วิ่งหรือคาร์ดิโอก่อนเวทเลยเพราะว่ามันจะทำให้การฝึกเวทไม่มีประสิทธิภาพเลยครับเพราะว่าถ้าเวทถ้าเอาจริงๆนะครับก็คือคนหลายคนอาจจะมองว่าการไปวิ่งไปคาร์ดิโอมันลดไขมันได้เยอะแต่ความจริงแล้วเล่นเวทเนี่ยคือใช้พลังงานเยอะกว่าครับโด ถู ย ก เฉ ต้อ พาะ งไอจะชอบเล่น ขา เวทมากกว่าแต่ว่าต้องวิ่งครับเพราะว่าปอดเราวิ่งไม่หนักสิเราวิ่งแบบวิ่งให้มันแบบ settle เฉยๆครับวิ่งให้มีเหงื่อเบาๆเก็ตปะไม่ใช่ว่าวิ่ง ถ้าเป็นวิ่งผมจะแยกเป็นวันไปคาร์ดิโอเป็นวันไปเลยเหรอไม่ได้ดิเพราะว่าเราไม่ได้ไปจิมเดลี่ขนาดนั้นนะครับเราจะต้องหมายถึงว่าในมุมอย่างยู sacrifice อยู่ไปได้ทุกวันแต่ของไอเนี่ยถ้าจะจับ schedule ให้ไปทุกวันเนี่ยก็แต่ว่ามันก็ต้องเรียนรู้เพิ่มแหละแต่คิดว่ายกเวทไปก่อนเดี๋ยวมันก็ขึ้นแหละถูกไหมถ้าเป็นผมถ้าเรื่อง respiratory system เรื่องปอดอันนี้ผมจะไม่วิ่ง jogging ครับผมจะทำฮิตมากกว่าครับก็คือคิดก็คือจะโหดกว่าไอวิ่งครับก็คือแบบใช้เวลาแบบน้อยมากครับ15-30 นาทีแต่ว่าบอกว่าคือแบบแทบเป็นลมนะครับคือแบบแทบเข้าโรงพยาบาลนะครับคือแบบแทบวงแตกนะครับเหนื่อยมากแต่ว่าคิดผมจะทำมันแยกเป็นวันเลยครับแต่เวทผมมองว่าอาหารสำคัญมากเพราะว่าสมมติว่าเราเล่นแบบทุกวันแต่ว่าถ้าเรากินไม่ถึงเนี่ยครับมันต้องพูดว่ามันจะแทบเป็นไปไม่ได้แล้วครับที่มันจะโตขึ้นมาครับหรือว่าถ้ามันโตมันก็จะเจอจุดติดเร็วมากครับแล้วมันก็ประมาณนั้นครับ that's it ประมาณนั้นก็คุยกันไปไม่เป็นไรเดี๋ยวไปส่ง PDF ไฟล์ไปดีกว่าเดี๋ยวเราไปเล่นจิมเผื่อเจออลัน แต่พี่ไปดึกนะพี่ไม่คือพี่ไม่เอาอย่างนี้คือพี่รู้ว่าแบบการเล่นดึกมันอาจจะทำให้นอนหลับยากแต่ว่าไอมองว่ามันจะช่วยหลับในท้ายที่สุดไม่ใช่หรอถูกไหมถ้าเหนื่อยมันจะหลับใช่ครับถ้าเราออกกำลังกายแบบไม่แบบธรรมดา moderate ครับมันจะช่วยทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นใช่พี่ก็เลยtiming ก็เลยไม่ได้ strict ว่าต้องไปคือต้องบอกว่าพอเราไปฟิตเนสเนี่ยช่วง5 โมงถึงทุ่มครึ่งเนี่ยมันจะเป็นแบบมันจะไม่ได้เล่นนะครับมันต้องรอคิวใช่ป่ะแล้วถ้าเกิดว่าเลิฟฟิตเนสเนี่ยมันจะเป็นทรงที่แบบคนก็เยอะอยู่นะตอนนี้คือเห็นแบบไฟเหลืองนีออนทั้งวันเลยถูกป่ะใช่ผมจะไปประมาณบ่าย3 โมงไม่ได้เจอกันอยู่แล้วใช่ไหม3 โมงคนน้อยครับ3 โมงไม่ได้เพราะว่าเราทำงานไงคือพี่ทำงานเยอะนะเปล่าไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าต้องเสียดเวลานี้ด้วยเหมือนกันใช่แต่ก็ต้องทำงานเนี่ยครับออกกำลังกายช่วยเยอะมากครับช่วยหลายอย่าง That's it ไว้เจอกันนะครับ Thank you so much for today class นะครับปิดจ็อบวันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวส่ง PDF ไฟล์ไปแล้วนะครับยังไงก็ตามนี้โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ